Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Grabe na po mga tugang ang init dyan po sa luwas. Iyon na po bagaan pig sasabing nagpuuna ang summer season. Mala nga nita nagpatanid na ang pag-asa and then itong sa mga health experts manungod sa mga helang na pwede pong makua dahil po sa halangkaw na temperatura na posibleng mamatayan ta kung kamuan po digdikon kamuan nasa luwas kan sa indong mga residensya. Maray na pagkauto po sa gabos na nasa sa indang nasa harong. Kumusta po tabi kamo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Aldaw po katangunyan ni Miyerkules, iyo po ang Ash Wednesday. Dakol na mga maduruman sa mga simbahan po ngunyan tanganing magpakrus nin abo haliduman po sa mga oliba na pigbasbasan kan mga nakalihis na bulan and then sulo ito and then ito man ko yan so iko-cross duman po sa mga mapasimbahan ngunan maatindir kan misa dahilan po ngunan na aldaw iyo po an Ash Wednesday. Kung may oras ka mo and tawan talaga nin oras itong pagpasiring po sa simbahan magatindir po nin banal na misa dahilan ta syempre parte po iyan kan pagiging niya tong Kristiyano. Sa mga biyaheros ta, ingat-ingat lang po tabi ka mo dahil dakol na mga tinampurig din sa tuyang palibot ang ipigpapararon po sa rehabilitasyon tanganing masolusyonan itong suhaloy ng problema sa gari na ngaya sungkaan na sitwasyon kan tinam. Diyan sa may parte kan pasiring sa Tercer Distrito kan Albay sa mga biyaheros kuya Nalda. Dito sa nang pasensya and then kung kamuan may mga dudumanon, make sure po tabi na mag-allocate ka mo nin oras and di ka mo maghali na susukol lang talaga sa oras an sa indong travel time. Dahilan nga nita digita, example ka iyan, digdi sa sentro kan Legazpi, lalo na itong sa mga nag-aaragi sa eskwelahan, lalo na kung rush hour. Medyo magabat ang bulos kan trapiko kaya magbalo ni na halawig na pasensya tanganing maibitaran ta itong mga pangyayari, mga road rage na nangyayari po digdi sa tuyang palibot. Maray na pagka sabi ni Kuya Chadi Velasco, malubak na hapon. Kuya Chadi, ano nga ning barangay po ang Bernice Hotel dyan sa Ligao? Taigo dyan sa may parte kan, garito buran ito na tigme-mention dati ni Kuya Jimmy Nasalita na ongoing ngunyan ang pagrehabilitar kan tinampo. Maray na pagkauto kay Ma'am Alet Tanyok, masabi na maray na pagkauto and then kay Kuya Louie Ariola. Nakaantabay nguna na pagkaudto. Sabi di Kuya Nalgan, Land Transportation Office, Central Office ini, may mga ipapalawas na schedule an sa indang mga regional offices and then mga district offices manungod po digdi sa Itatangro na libreng theoretical driving course
para sa mga kababaihan sa Manilain na parte kan nasyon bilang pagsuporta maninda sa selebrasyon po kan 2025 National Women's Month. May mga schedule na ipapaluwas po an LTO tanganing itangro po an free theoretical driving course para exclusive lang iniduman sa mga kababaihan ta. Ipapaluwas hindi yan sa mga masunod na alda. Pero dyan sa may parte kan Metro Manila, igwananin QR code na ipigpaluwas para i-scan ito as in duman i-register para po makakuha ka muna ng slot para sa nasabing programa. Ang kada batch, iyo po ang aalokaranin 50 slots. Ang batch 1 kan gigibuhon next week, petsa 11 and then 12, and then ang batch 2 naman March 13 and 14. Pero ngayon, so mga nasa regional offices, kan susurong aldaw, manahiling akong anunsyo dyan sa LTO District Office kan Ligaw. Kakatapos lang kang sudigdi sa digdi sa Legazpi, kaya na dapat na-approve siya lang taan mga siring kaaning pagkakataon. Kamahal baga ko di ba ko di ka may lisensya po. Mahalan na kuha kana sabing training kung mapribadok po kamo. Kaya kung may mga siring kaning activities sa indong lugar, sa mga opisina, digdi approve siya lang po tabi nindo iyan. And of course, so Civil Service Commission Bicol kasuhapon, may pigpaluwas na pong abiso para duman sa mga empleyado kan gobyerno kan mga dapat asin dapat gibuhon ko yan kaining panahon kan eleksyon. Sabi digdi kan Civil Service Commission, bawal da po magpartisipar sa mga electioneering o partisan political activity na minasuporta o minakontra sa sarong kandidato, partido o issue sa eleksyon. Bawal man da po magpartisipar sa rally o pagtripo na pampolitika, magsuulog nin anuman na campaign materials, arog kan t-shirt, mga pin accessories, and then dapat day ka po mag-imbelto sa sa distribution kan mga campaign materials na iyan. Sabi pa digdi, bawal da po ang mga empleyado kan gobyerno na maging poll watcher para sa sarong kandidato o partido sa maabot na eleksyon, or gamiton ang sa indang titulo o posisyon tangani makapag-impluwensya nin mga desisyon na pangpolitikal kan mga nasa sa iyang palibot. Ang mga dapat sa nang gibuhon and pigtutugutan po kang civil service, iyo po ang pagboto bilang sa indang mga rights, mga derechos po ngunit na papaaboto na eleksyon. Kaibahan po dyan ang pag-inganyar sa mga daiparehistradong botante na magparehistro kung may ongoing registration. And then syempre, para naman duman sa mga nakarehistro na, dapat na inganyaron po sinda na i-practice ang sa indang derechos na makapili kan mga masunod na lideres kan sa tuyang nasyon. Sabi digdi, pwede sindang magpahayag nin personal na opinyon manungod sa mga pulisiya basta dahil po ini nakakapag nagpapahiling nin suporta sa sarong partikular na kandidato o partido. And then paggamit kan social media para to karon ang mga pulisiya asin magpahayag po nin opinyon. Iyan ang mga dapat asin dapat na gibuhon tanganing wala kita nin violasyon na makakomite para po iyan sa mga empleyado kan anuman na ahensya kan gobyerno digdi po sa satuyang palit. Sabi ni Kuya Chade Velasco, Barangay Paulog kan Legao City po. And posibleng ngunya na pagkaaldaw, mag-arabutan na itong mga scouters, Kuya Nald. Kani ka, Kuya Nald, ang nasa elementary o high school. Nagparticipar ka sa mga sering ka na jamboree. Ikaw, Jerome, nag-participate ka kayan? Sing ka nag-elementary? Diyan sa, chat mo dolig sa Kuya. Ako kaya, Kuya Nald, ako an aki pa.
po digditig tutugutan ako kaya ni mama mag-atindi. Kaso ang problema ko yan, tabag mabanggi na, pigpapauli ako ni mama, Kabaangan Elementary School. Kulibat ko, mama ko nagdadangog katabi. May, po digdi, may message ako sa imo, dito ka kaya na ako kontak. Dumanon mo na lang si Bax, si Dani kang asilo. Tabay pig message ako duman. Tigsususog ako Kuya Nald ni mama pag mabanggi na kaayan Kuya Nald. Dayo ako tigpapakaturog duman sa eskwelahan. Sarong bagayan sa kasuhapon na kauro ni VP susarong official ka na Boy Scout of the Philippines, sigdi po sa Bicol Region. Dakol na mga aktibidades dyan Kuya Nald na matitisting kung gurano ka diskarte ang sarong Boy Scout. Itong mga trainings kung paano itong supag naabutan ko pa Kuya Nald kato dati supig luluto na bunay sa gapo. Tapos kunwari may mga hiking kami Kuya Nald, pero nangangagi kami sa tinampong. Kasi siyempre mga aki ipa ka ito, di ba masyadong tigtutugutan kan mga parents na magtukad sa mga bulod. Pero itong pagarayunan nga yaki, itong mga kubo-kubo, itong mga tent, tapos hindi ko malilingawan dyan, itong di mo dapat pagbabayan, itong pag team leader ka, kansarong tribo. Ano ba ang apo duman Kuya Nald sa nakalingaw ako sa apo duman sa grupo, tapos leader ka. Dapat na day mo pagpabayaan na makuakan ibang grupo sa imong team sa imong flag. And sa aga, exciting inidigdi po dyan sa syudad kan Legao City, sa Barangay Basag, dahilan piglalauman na sa Ismil na mga scouters, hali po sa Manilain na mga probinsya, and then syudad and munisipyo po digdi sa tuyang rehiyon. Ang piglalauman po na mapartisipar dyan sa nagkapirang aldaw na bubuksan iyan actually sa aga. March 6, sagud po March 9, 2025. Ang pangapunan baga kahapon ni Sir Besenyo, itong mga sa parents, tugutan po tabi ni doan sa idong mga aki na makapartisipar sa nasabing aktibidad. And then, tawanin pagkakataon na ma-experiensyanin daan siring na mga pagtripon dahilan ang mga mauukudanin da dyan, imagine, tuturuan po sila kung paano pagtraka kan bagyo. And then, iba pang mga life-saving skills. Then po tabi sa nasabing aktibidad na iyan. And let's pray na sana safe na matapos, wala nin anuman ang mga pangyayari na posibleng maka-apekto duman sa mga aktibidad kan mga kaakian. Safe sindang matatapos. Tanganing sa mga masunod na taon, ibuhon giradig sa probinsya kan Albay, andara kulang pagtaripon kan mga scouters na iyan. Actually, kan nasubaybayan ko ang istorya ka iyan, halos pirang bulan iyang na Oktaba dahil sa kanso last year, inot na nagtama sa bagyong Christine, and then sinundan kan bagyong Pipito, kaya na Oktaba. And haloy naging proseso tanganing maipaaram nila duman sa indang National Council para matugutan giraray po. Kaya welcome duman sa mga scouters hali po sa Manilain na parte kan rehiyon digdi po sa probinsya kan Albay, partikular na po sa digdi sa syudad kan Legao City. Para naman duman po sa mga naghahanap nin libreng spay and castration para sa inang mga atama na ikos asin ayam, pwede ka mong magbisita kung harani ka mo dyan sa may parte kan probinsya kan Camarines Sur. Ang Department of Agriculture Bicol may itatangro po na free anti-rabies vaccination. And then itong spay and castration sa March 7 po tabi iyan. Biyernes alas 8 nin pagkaaga sagud alas 12 nin pagkaudto. Diyan po yan sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Arog kan dati, kay puhan man giraray na mag-rehistro, mag-pre-register itong mga interesadong mga for parents, kan mga ayamasin ikos. Tanganing makakuapo kamunin slots. Tapos syempre, dapat na
nakasunod ka mo sa mga pulisiya na ipiglatag kan DA. Halimbawa kaiyan, kay puhan 5 months old pataas ang edad kan sa inyong mga ayamasin ikos. Wara nin food or water intake sa laog nin 8 oras before po ang surgery. And then dapat nakabugtak po sa kulungan an sa inyong mga ayamasin ikos o may mga leash o itong sumay mga gakod. And kaswapon dyan sa may parte kan baka kay Albay, maugmang ipigbubusol dyan sa sangguniang bayan. Itong supag-adaptar na kan Responsible Pet Ordinance kan probinsya kan Albay. Anlakdang na dayan Kuya Nald, gigibuhon o ginibo tanganing mapreventaran itong supagbalagaw-bagaw nin ayam dyan sa mga tinampo na nagiging rason po kan mga magkakasilablag na road crash. Kahali-hali na kaan Kuya Nald, estudyante pa ako, nababasa ko ng provincial ordinance na iyan. Ngunyan pa sa nalpiga-adaptar dyan sa munisipyo. Kung sa inpigusugo dyan Kuya Nald, na dapat ang mga barangay, iyo ang magkaigo po ng inisyatibo na, po digdi na magkaigwanin programa, manungod po sa pagbabakuna kontra rabies. And then dapat na rehistrado po ang mga ayam asin ikos. Tapos ang duman ang mabayular just in case na nagsunod ang barangay official, may mga penalidad sindang pwedeng kahampangon. And then syempre itong mga may imbelto sa magkakasiblag na road crash, tas na-identify na kamo po ang tag sa diri kaiyan, dapat po na kamo man ang may kahampangon na penalty. Syempre kung nakakagat iyan, kamo ang masagot kan gastos sa pagpapabakuna. And then kung iyan man ang rason kan sarong pangyayari o road crash o mas midbid bilang aksidente nga sa tinampo, kamo ang mabayad kan gastos sa pagpapa-ospital. Iyan nakapalaman duman sa ordinansa na ipig-adaptar po dyan sa sangguniang bayan kan Bakakay Alba. Sabi ni Ma'am Ruby Barcerasa, pabati po Pilya Barce, Josefa Empay sa Baldosite Anislag Daraga Albay. Uy, dakol kitang mga paraan tabay dyan sa may parte kan Barangay Anislag kan Daraga Albay. Maray na pagka-udto po tabi sa Indo dyan. And may mga naka-schedule, may tig-sendig sa kuya si Ma'am Ma'am Beho kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Manungod man ini sa mga inisyatibo ni na Dr. Alan Lucanias para sa mobile blood donation. Surusimana po indang pigigibo ini sa Manilain o oral daw nga ni, pero itong weekly schedule na ipigpapaluwas po ninda. Every week may pagbabago sa mga venues. Sa aga, March 6, gigibuhon po ang mobile blood donation activity dyan sa Barangay Balugo, kan Sorsogon City. Barangay Kinale, kan Pulangi. Rural Health Unit kan Vera Catanduanes. Rural Health Unit kan Santa Magdalena, Sorsogon. And then dyan po sa headquarters kan Coast Guard District Bicol. Sa Friday, March 7, niyaon dyan ang team kan BSL, SNRL sa RHU Irusin, RHU Huban, Barangay Sugod kan Bacon, Sorsogon, RHU Kamalig, Barangay Maynaga kan Pulangi, and then Barangay Bangkarwan sa Legazpi City. Pag-abot naman kang March 8, Saturday po iyan, parehong activity ang gigibuhon sa Laugang Compound kan Philippine Army dyan sa Legazpi City, and then kumandansya man kan Philippine Army sa Sorsogon City. Iyan po paagi kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory na makatipon ni dugo para duman po sa mga pasyenteng nangangaipo kaiyan, lalo na ito pong na mga nasa ospital, mapairaron po sa magkakanigong procedure dahil ta ang BSL, SNRL po bako lang probinsya kan Albay o mga ospital po digdi sa probinsya kan Albayan sa indang pig
susuplayan ng dugo, pati na po ang mga pagtaraning na probinsya. Arog kan Sorsogon, katanduan sa asin masba. Kaya duman sa mga qualified and niharaniman lang po sa venue, pwede po kamo magpartisipar dyan. And kung may mga kahaputan, pwede po kamo mag-apot kay Miss Nicole Anbejo, ang Donor Recruitment Officer po kan BSL SNRL. Maray na pagkahapon kay Dr. Alan Lucanias, ang pamayo po kanasabing opisina. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Ang tabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bomba COP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Tuhod, siko,